Kessú báiyainde maiyafuaindóre izzot gorí, maiyafuaindóre añára bicí saái, éilla hoiyóre kessú hotá ókkol social mediar mazé bicí solér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asón? Bála asón? Alhamdulillah, añí aram así. Toi kessú báiyainde hoóito saádde, añára hoóde maiyafuaindóre bicí izzot gorí. Mogor maiyafuainde añáráre izzot nogorédde yían onorá hoói nofarón. Malaysia zuún maiyafuain ókkol entú zaiya ebbere háilo nofaré, gorif, añár zérfua endilla ondilla hoói giyé. Éçe giyé mottor zamailloi hoijja bazar cúru gorí félaiyé. Bicí gorif maincór hotá fúinto mon nohoó. Ar bicí tuañ goijjar hotá fúinto mon nohoó. Midiyam kelasor maincór hotá fúinto mon nohoó. Maiyafuaindóre izzot gorá za, ze maiyafuainde forda loiyóre izzotor bútor táke, e maiyafuaindóre. Ar ze maiyafuaindóre beizzoti gorá za, ze maiyafuainde néki fordar bútore notáke, yakkán. Aññí honíkkáre nam dóri hoóidde noó, ar honíkkáre aññí duc diddíyo noó. Mani yián ekkán solodde kahábot, solodde ekkán éilla jiníc. Toi asóle báfito sailé e jiníccán hondilla de keén de onorá buzí faribá. Kessú maiyafuain saiyó né, ene Malaysia foóñiccé, 2 mac baade ar zon óikke giyé. Uitar thiañ foicágún loós óigiyé. Buijjó né báiyain? Toi maiyafuaindóre izzot gorá noforodde noó, añáráttu maiyafuaindóre izzot gorón sa, gorá foribóu. Mogor añárár torikar mazé zendilla néki asé, endilla torika loiyóre ítararé izzot gorá foribóu. Aññí honó onoráre fótuwa dita aiccí de noó, aññí honó amam manúic uggúa. Tóile aññí yián ziyán deikkí zendilla solér, endillar babote ekkán hotá hoiyí de onoráre. Toi ar kessú maiyafuainde morotfuaindóre loóma dam nodé. Kiyólla nodé de hoói faró né? Añára dam loi nozaní de tálla hoólla keén. Toi aññí next video mazé arekkán hoiyúm, yíanolla onorá entezar goró, arekkán video tuliyúm, yían saiyó.